ke tšeiša masogana mabedi wo mongwe o tšea matšageng wo mongwe o tšea ka kome ke mathwintshana nka no tsoge ke sepile ke le Jerusalema ke tšešitše go bašimanyana ba šele ba lotile lapa lelaka ga ba se ba lolata ka sepela ke ba laile ke tla ba bona se ka kwa ke robedi ka letsatsi la ka la bofelo ha ke tloga mo lefatsheng ka letsatsi la ka la bofelo ha ke tloga mo lefatsheng mangaloi a tla untaya ankisa au legodimo a umpeletse ka thabo le ka kgotso ke ya hae a umpeletse ka thabo le ka kgotso
o sele a re lokolle baruti ba e ba tšee mmagorena a tle a yo tšea madulo a gagwe ngwakong wa gagwe o mo swanetšeng.
morethi wa motšhini re tha a sa tšea madulo. Ake tšee sebaka se ke le dumediše modirong wa mahloko empa e le celebration of life. Ke rata go bontšha gore Bibele nna ke e balang e re go yo thata mengwaga ke masome a šupang go feta faue ke diponas ye mengwe ke mehlanganiso ya ka e. Jale ke mo ke nyakang gore re seke ra ba bodutu. Thereso motho yana ga a khorwe ebile a ka sugila a khorwa e fela. Ke rata gore tirelo e be tirelo ya mafolofolo. Ke a tseba moruti senong le letšefa mara nna ke rata mafolofolo ka gore re celebrate bogekule. O a le dumedišang jwale ka moswaramarapo wa letšatši ke ngwana wa Mabu. Ke setlogane mantšhidi setlogolo sa bakgatla ba kwena ite mokwena moila letlhaka moroko a metsi a pula. Ke tlo kgopela fa sefela e le ge re ebiša bontate moruti sefoka gore ba tle ba re bulele modiro ka thapelo. Hallelujah. Ba go dumedisheng ka moka mo leineng le lekgethala morena wa rena Jesu. Amen. Se se mole se sengwe pela ga re se dira re tshwanela re meme modimo wa re a tla kgone gore thega a re kwantšhe re kgone wa nto ka e teng. Hallelujah. Jalo ka gore yalo ke tlo kgopela re emeleleng ka moka ka maoto and then re tle re beng thapela. Araponyeng modimo tatele moralo moya makgatha modimo wa leshopo le kgaoga le tao mantšu keresete ba phelago kgoši ke re sebaka se rona ka fa kgoši re tolana ko ka rena motswadi ya rena ra rapela kgoši ya o kwala go batega o torokwantšhe re bento ka ete re kwane moyeng ka re dile ka nto ka ete leine le lekgathala la morena wa nna Jesu Kriste wa Nazareta wena o kile gore fenja lehuba re tšeela bophelo jo o sa felego
Amen. Thank you, Mr. Ke a go leboga. Brass band ke a tseba gore le wena ona. Ga ke tsebe gore ke bone lesedi la bophelo. Ba dutse thoko efe? Ke ba bone kgapele, ke nyaka go tseba gore a ba tšere madulo. Alright, ba sa ele. Alright. Brass band, a ke go kgopele. O ntšhese fela. Gomme re tle re bontšhane fale le fale. Ke rata ke leboga. Ke rata ke dira a few remarks. One of them ke gore ke kgopela ba gore swere go dilla thekeng gore di be on silent. Ke ra go se ba re ga se ka go potša. Re ntlong kgethwa re tirilong ya mafelelo ya mahlako ka gona ke tshwanelo ya gore dilla thekeng di be on silent. Ke sa mathomo se ke ratang o se laetša. Gomme just in case ka gore mahu a tile ga gabo rena ba bangwe ba timetše, ke nyaka go hlalosa gore o se ka hwetša o se fa o swanetšeng gore o be gona. Ye poloko ke ya Mathabathe Annah Phahlamohlaka. Ra gore go ba ne mo gongwe o tsene tenteng o hwetša eme o sa tsebe gore ke efeng. Ye poloko ke ya mmago rena ke ya mahlako. Jwale ke rata fa go bontšha e nngwe tabaše ka gore ke a le bona lehlohloana. Maloba kgauswi re be re le monyanyeng gona fa e le ge re nyadiša masogana mabedi. Ke rata go bontšha fa gore go mahlako o rile go nnare motlare ke a go leboga ga o tlile wa nyadiša bana ba baka. Jwale gona nka ya Jerusalema. Ke rata gore ke nyaka gore ke ntšhe go hlohloana ga lena go lena. O re jwale gona nka ya Jerusalema. Jwale gore nna ke rago mogeko Jerusalema a re kgante ba bang bona ba yaka nka ya Jerusalema. Ebile ke hwetša gape poleloši gore maloba kgauswi ge le be ba tloša diflaga o rile go banare ntšeng dinepe le be le tšee le sela ke tlo gore ge ke sepitše. Bile ke ba bona ebile ba mo hlomphile sese. Ntšeng senepe le tšee le sela ke tlo gore ge ke sepitše. O nkwe gore ke ya kae? Ke ya mona tabeng ya ntate moruti ya gore ke ka gona yena o ba šitšea le lekunutung le morena wa gage. Ke ka gona molokolleng a tsamayeng. Ke a tseba gore ba bangwe re sa belaela ka gore yena be sa le wa mofolokolo ba fela re gona matšatši a go gana leotole tla nna ke letagaone o tole. Mara o tsebe gore ke koloi ya Elia
koloi ya Elia ga e duma ya tsamaya. Jale ke nona gore ke bona nke letlhotlhobane kudu ga ke rate letlhotlhobana ore jale ke tlo mo matšatšing a fetileng ebile ke a segabalo ga tšhine ke kwa tabe ke lebelela TikTok ka re le go lebelela TikTok mo TikTok ape mogopolo ba le famous mo TikTok o boela gape gore ke nyaketšaiša masogana mabedi o sa go šeletša tabela godimo ya gore jale gona nka ya Jerusalema jale o tsebe molaetša wa gago o bohlokwa-hlokwa wa re tlogelela ngwanašo o re ba lotela palelaka a se ka kgwa ke robetše a ke bolele tabeka e na le bohlatse le gone o re ga se ka kgwa ke robetše šo o kwakwaletše nako e fihlile o robetše mokgwa ona o se ka tla re le gone wa re go se le ka gore nna gampone o re boditše a re a se ka hwa ke robetše a ke sa nampolela go feta fa o ntate moruti ke na le nnete ya gore DJ nna lona re tlo berekišana ba kgwaya le bona šiba ke bana ba tsena ke duma mošito ka it's a celebration of life. It's a celebration of life. Re leboga ga re leboga lehu re leboga bophelo go mahlako ba fepile ha ke tsebe gore ge le go belaela re tla re belaela lehu ke leboga bophelo 94 years di bonus tsa 24 years ntate moruti 24 years bonus gape ke bonus ebile e feta le ka di bonus DJ a ke bitše ba magaleng DJ ba magaleng ge ke ba bitša DJ ke tlo bitša ba magaleng ke na le kgopelo wane bona DJ nna le wena go berekišana no problem le yo mopolelo ke nago le yona ke gore as soon as motho a fetša polelo wena DJ o mo felegetše wa mokapa DJ wa fetša mpolelo wa mokapa ke moka ge e le ba kereke kwaere re tlo neeletšana fela jwang ke bitša ba magaleng gomme legatong la ba magaleng bao ba tlo go amogela ba tlo go re amogela ba be ba re fa mantšu a hloboso ke file fa Mathabathe Phahlamohlaka a ke kgopele DJ o moemiše Magabatamisha baruti katamisha le mosepediši wa modiro nna ke le wa magaleng a ke tlo bolela mantši a mantši ke a le amogela ke leboga fela ge e lile ge le kwa mokgoši wa gore ke moka kgadi e sepetše ke moka la tlogela mediro wa lena ke moka la tlela kgokana mo la tlela re thuša go phutha moedi ya magaleng jwale sebakeng sa go hloboša nqenqe ba seno kgaetšedi o sepetše wa magaleng moedi ya lena e sepetše a re molokolleng ka ge ba šetše ba boletše ba re mengwaga ke 94 a se ba bakae ba ba fihlela go fao o godišitše o nyadišitše o ne le ditlogolo le ditlogolwana a re lo molokolola bana bešo ke moka le yena a re ka tsena ka kua difarong tša go abrahama kua badimong ba gabo
a fihle gomme a sa lekeletše megogo a sepela gabotse go bontšha gore re a dumela gore mokgekolo o re fepile ka ona mantšu ao ke reng ntle ba ka senong le ba ka phahla ke re mokgekolo a sepela gabotse. ke a go leboga Makadikwe le ge di sa leboge a ke se gore oraite ba lesedi la bobele ba sa itukiša a ke kgopele sefela ka kereke re eteleng pele ka sefela. Hey, hey, hey! Abu Renato Kala Hau Hona Husaba Devatu Husaba Sama ke bona mano berekela nako nna ke re wa ba futumatša bjale wena o berekela nako no o rega mare bjale o tshwanetse gore futumatša ke bodutwana ke nya ke ba bodutwana re boloka tšhwahlwa nna mokgekolo re nogola a le mo kerekeng tšhwahlwa se yena e belesa bjale ke tshwanetse ke bona ka lena gore fo re boloka tšhwahlwa gore nate boruti ditšhwahlwa ga di seo di feletše ka bona alright. No, bankwile. Magagešong re ga toga lesedi la bophelo o loke re tlo emiša polelo ka basenong legatong la basenong ke filwe fa Mamahlo Soman lesedi la bophelo. Tentenye ya mahloko ke le Mamahlo ke rongwe ke bana ba phahlana ngwato wa phahlo ka nyane gore ke tle ke bolele gore mahlaku a ngwato le khunadi o sepetse faseng lena o ile e ba mmitša o sana le molao kutulo 10
verse 11 mohla ndimo a botša Johane a re o tsebe go tloga lekgono wa fetša ka mafelelo ka na go fedile gore o tlo profetele ditšhaba maleme le merafe ba le ragadi e le ge le ntšhulela le legolo le bolela le kgaba mokgoši a lekwa ka morela ba re o sokwa botša motho fela yo a tsebilego gore ragadi o boletša reng ke o tee fela yo a ba le go kgauswi le yena o a go mokwa gore bolela a re o boletša reng gomme re le basenong re re setšhaba se e lego ka mo re a le leboga ge le kwele mokgoši go hlaba go hlajwa mokgoši le atla ka gore le sekere 33 wa bolela gabotse gore ge o kwele mokgoši ba se ka go thetša molatotlo wa gago mara yola a wa hlaba mokgoši ba go mo romela a ka se o hlabe le molatotlo ba wena ka re setšhaba se se tlo go ba jale mokgoši yola go kwa letlile a le nekgoba le tlo e hwetša re le basenong re rehle ena ba magaleng bakgotsi ba rena bana makgitle a tubatse dipholo di selane kwa ka bolepu re lebogile e le kgonno tšea mahlako a le godišitša kgoro la moswara ka tatjana tše borutu e le gore le rena re le file yena ka tšata tše borutu tše seno go magokgakgwa le magotšana jale re re lena ba magaleng re sa le bakgotsi ba lena go fihla ka tsogo ya bago gomme re re mahlako a robala ka khutšo wena morulane ke go šia ka lentšu le lengwe mola Jesaya chapter 40 verse 11 o e bale gore bana ba beno o šale o ba gokere jwale ka moriši ga gokere putšenyane yeo mmago yona e le o ya fase ya re nna ke go nyake ya fase wena morulane wa tšea mešitšane mehlare ka moka e boleta wa e phumula wa e gokara o šale gokere bana ba re le basenong re kgopela gape malome pathage ngwato o šale o swere kgoro ya tatago ka matsogo a mabedi se kwa tšhaba o se kwa tšhoga o ne bana beno o ne borangwane o ne boramogolo o ne boragadi o ne bohle kgauswi le wena jale re le basenong re re bana ba phahlana phahle wa phahlana ngwato phahle wa phahlana ngwato nape wa phahlana ngwato mothokwa a phahlana ngwato kanyane a phahlana ngwato pogole a phahlana ngwato mmasi wa phahlana ngwato re re ragadi le mmone gore o sepetše e sebe gore ge a ragadi a sepetše ke moka a re sa tseba gore bo motswala ba gona re fele re ba mimilela re ba hlorenyetša gore mamela a rena ga phantshanya mo fatlong sa bona ba tsebe gore ba ne le ba go bona gomme sa marapo ke tlo kgopela gore e ke laela mo makopai ja kolobego Eulogy ka gena ka nako ile ba sa re bitša ka mokgwa a nyolele re ile ra thetša ge Jesu a ile a lalabišego ka moka rapela mola go Luka chapter 6 ga fihla a re go tloga lekgono a sale barutiwa ba gaka le ba apostola ke tlo kgopela go tlo laela ragadi ka pina e ke ratago ka ragadi o kile lentšu ge le mmitša gore tla go nna
gore ke tlo kgopela gore mapapostola re opele pina ke ya lentšu bua la morena lentšu lentšu ke la ke so lentšu esto arde, morena de tabulos llena, esto arde, morena de tabulos llena, aliento de la que solito. Lento, que da, que solento, lento, que da, que so arde, morena reta por los llena. Arde, morena reta polus llena, lento que la que solento, lento, lento que la que solento. Ka yona gore go boletse la modimo gore a tle ke mo ka rena re share mo latela pas a ke no go tswela pele ka reng ka ja 1000 years ke bolela ke a go leboga a ke leboge lefu ke leboga wa gona rena mo ka moka hey wena mphegolle o tsebe gore stole se so olo ka mo banneng sa mhlokolo o so kwa lebala gore majale tso gona ka ntšebela ye botse wa bona ba ile ba ntšebe ya majale di mphole hlokomela re a leboga ba kreke kgetho ke le fa permission le antshwenya ke a ka le pela le dula ditulong le antshwenya le go re ntshwenya moyeng na a ke nya go re ke tlile go felegetša tshwahla jwale ba no khwetša batho ba no rialo mo ditulong ke le fa permission he le ntša se fela ke nyaka go bona ka nnete gore felegetša tshwahla nko tle le sona ke go a re Yeah, thank you. Awang khupotsa nna re sa mola ga senong la boraro le lengwe
re sepela le ragololo re tseba gore mantšibuana a mang a mang laboraro rena re aga senong ga re aga senong hei tate moruti ke a bona ya gatile gana jwa le madi gatile ka nako ya labese rena o hwetse re riang ka laboraro re letetse go nokwa moropa go theoga mola o re go resitse moropo bile ke re mekgabana le gone ya go leboga tate moruti magageshu re ga toga ke tlo kgopela fa se fela ka phuthego ka bophara bja yona e le ge se emiša polelo ka mogwera ke filwe fa mangwatu mamahudu se fela ka phuthego ka bophara Phahle e le go serita mabete a re mo ke rumilwe ke ngwana modipa e le go mamahudu o ile thake go sepetse e re o mpolelele ke tla go anke wa gakwa ke tla go ngwalela letlaka jana bjale tla ke le botse motho re mmolokago mo ke bogwadi e le go bogwadi ke mogwera mankgateng e le go ngwato le mogoshadi wa ngwato ka mola ra go motšea ka mola mahlageng bjale a ke rileng so gape koma maloba e be opelelwa a ke le botšeng batao wo mahlako o tšere ke ngwato e le go majaletše o re bona banna ba bona ba madima be ba apara plauso tše tšhweu be ba re ka ba pherea ba ba lebelela ka smile se sengwe se se botse bjale ta re kwe mara gabotse o ne ntho ngwe mo ke a enyaka moditšanaka kgaladi o kae kgaladi moditšanaka motho molo mo sa tlo fela o tlela ke driver bjale tla ke le botšeng ye nngweši gape re boloka bogwadi bageko tla re itšhikinye tla re opeleng koša matlakana ya bogwadi tla re boneng bogwadi yo mmakawe nthomeleng yona šutišang ditulo batao re boloka mogale o ba re setse ke ne mogwera ke mamahudu le bontlhomang o ye go senyega nke le šutišang ditulo le nkopeleleng košela ya tla re boneng bogwadi motho o ke bogwadi a le mo pele ga rena tla re lokišeng taba tša gago le gone o ile mo go tlo ba le keke gore o sepetse o santse gore go be le keke nthomela yo makawe e tla lebo
mpotse ka mo gore yena le mmagolisi ebile dikgarebe tša matlakana gomme ba ile komeng ka ngwaga wa 1955 ba hlagile ka di-9 tša September ngwaga ka moka lotho matlakana e sege ba sobelela ba ile botiletša jwa maalogo ke moka ba buile ba ile ngwaga o latela wa 1956 ke ge ba tsena jwale dikgariswana jwale di aloga ge di aloga jwale ke mogana jwale bana ba bona ba matlakana jwale bona ba o phetša bogwera ke moka borawa jwale ka ge maloba dikgarebe di be di sae magoeng di etša tša lehono gomme ba re jwale le dula mo jwale le letolotlo le pherewa gomme gore jwale re nnete re letetše o tlo re pherewa le bomagolisi re tlo phela ke bana ba bangwe ba ba botse ba tlhogo tša matwadi ba go apara polauso tše tšhweng la ekwa ke moka ka mogare ga ge ba le ka komeng gore bona o magolisi yena o ba ga reta lesea o ba reta nape a madithabori tšantšatši la ekwa ke mokana ba le bona kane ka kua tlase ke batho kwantlo gore yena o ba reta maolo a phahle a mpina a mpolo la ekwa age ke moka o re a magolisi ge re le ka kua kome re fele re bapala o ba rata go shaya rulele la re anaiwa e rie masa rulele la re anaiwa magokonyana le bo nke le opelele ngwana a seno banna be ba bapala mo selapa nke le ba tansetseng gate rulele la magolisiwane ke moka gore bjale mola re alogile re ba bašwana re rutse re letetše ke ge re tlo thwala masogana la rena polauso tše tšhou gomme bjale go thomo ba bolisiwane la mona lesika bodudu bja gagwe nke ke mmago la mona mmago ka botse bja gagwe nke ke mmisisa legowa bana bešong a se nna letlakana nna ke ngwana matlakana le madima ke rumile ke mme o iletša mo mpolelela nna ke a leboga ke re le kgono a re keteke modiro wa magolisi mara o phahle wa rereša gore nke le burulaetše kore mogakolo moka wa letlakana ga re ke bina toroni mahlako a ikurubatša ga ba putla le mo pateng a phela a re he ngwanyanaka wa etla go botse gore mogwera go ka monkgega botse o kae mong le gone o šetse thaka e bopi bo sobeletše ka lepapa le reng o šetse mogwera o šetse lekgono magolisi ena gago e kgathile o tla tseba one mogweradimo gore o tla kae nna ke a leboga ke nna kgoma ke mantšhidi ke a reta bana bešo ngwetši ya ba motlare ya ka dikwe ba o boela phaswa ba o botse thomo ga mosemola malake maso kgomo tšešo ke a leboga magagešong re gata re gatoga dj ko ikuke gannyane mme go ikuka ka ena tsela ye se o re o tlologetse re o bona lejana go le maganyana sa se o kagile wa kanya e monate ka pele ke re se la go bana mo Pana
ba ka ena tsa DJ ke tswela pele ya tswela pele DJ batho ba ba borutu ba nna ke tsenya eng bape erese oh bana oh ate ore de Listen it I'll DJ. Hape ke khethile ka bo mo DJ ke khetha ke kushisha. Thank you DJ. Thank you DJ. Ke khetha ka gore mogekolo ga ba phekagantse le panta la apostolo ga phekagantse a tshwanela o ba lokishetsa monate ko pele riang tsela ya bereke jale bo magolisi ba bereketsela jale le na le bodutung bona ba gotse kgale dikanta di fetile jale le ntlabela gore le kware le bodutung no ngwaga ile tate moruti seno ngwaga ga e sa etsa mola ga maloba ga go netaba a ke kgopele lesedi la bophelo le re emišetše polelo ka ba society ge ba le gona moemedi wa society ge ba mo gona o tlile ka yona e se ka pele ke be ke re go tsebo go timile jalo o nketile pele magagesho re ga tare ga toga ke tlo kgopela fa brass band o re emišetše moagišane e lego Lili Machika.
Malaysia ka tenteng ka moka ba tswa go kgolela gausi mo sebakeng sa Ledi Machika ga gona bjale go emena monna wa gagwe e le go Wolf Machika ale batho ba modimo a mantši mantšo nka se be lona ka lebaka la gore rena mo sectioneng ya rena re gakanegile ka baka la gore mokgekolo ke ena ga lebjale a ba go a šetše dilo tše dintšhi tše di re gakantšha gore re be re ya wena a kgone gore fa maele go tloga ka bana ba gagwe ka moka le bona ga re ka re o e le gore kile a re tshwenya ka eng jale se se le go ntse le kgono rena re latlhegetše batho ba modimo jale ke re mahlako le bana ba gagwe le šetše go kgopela gore re no šale re tshwarane ka ona mokgwa e le gore re be re tshwarane ka gona jale ka monna gagwe e le go majale ke sebara sa ka o nyetše kgatile ka mosadi ya bobedi jale le kgono ka gona ke no gore bana ba ke sekela la tlhana a mantši ga ke na le yona ntho e leng gona ke tlo go e bolela le le gore thata ga bangwe dikontse ke gore ke gopola gore go na le go ga phahla batho ba fela ka lebaka la gore o ka re go na le leburu le latlhegetšego ke masaka a le cream ga masemola ka Fear Plus le jalo a le cream eo go bela gore mo ga phahla ka phahla mmakadi ko ka di kgomolela jale moeno a rena gore bola le mara nna jale le bana ba ka ntle ba tlanetse ba bolela gore na ke ne le spiri a ke na le spiri ka gore re felela ke masole a sepelaele lena batho ba modimo le nwago ka moka o tswa kgolele gausi go bothata mo phahla mmakadi gane jale tupa e tlo le fepa ke a tseba le lena tsolomara a ke nako gore ge le tloga mo lena ba le letsero le hlaba le topeletša batho ba tsona di a le primetšeo ka mo le tlele ba topeletše mo tupa ke tleko ba tlo re botša gore rena ba phahla ba tupa ya go dira go jang e le ge mmerekolo o swerego lena ba tseba ba di tsere phuthelana tšeng leburu leo le tšeo ripota ka mošate ga masengola masaka 4 a tsamaile a le prime ene di gona gane mo di a le prime ba ke tlhalosa magota a gone tlhalosa magota ntšwela tengera ka gona gore ge le gore ke magato ba phahla o lokile tla le ba na le ona ba tla no ntshweša gona a mantši ga gona kena le tlhokomele nna nna go jala tlhokomele go se lepotolo la gago go jo tlhapologa le sware go feta mo ke a le kgopela batho ba modimo ene le kgopele bana ba le ba topetša gore ka kgopele ke a tshepa gore boloka o šile kgono mo a ke jako ka beke e tlago ba le go neelego le topedi jwa le moga le tlogo le batšheke ke šomi ya gago a mantši ga ke na ke ngwato ga le sereto re go kwele ngwato nna ke be ke sa tsebege gore go tibetše masaka a mane ka ga masenong re tla seka filofana magagešomo re ga tara ga toga dj ke ya go kwa gore o tla le yona ga bose tla le yona mokgekolo o belere bjale re tsena go ditlogolo ke kgopela gore ditlogolo ka moka di tle di eme ka maoto di befa re ba tlo fana sebaka bao bona ba kgopotše ba tsebang gore ba swantse o fa polelo ba tle ba fe polelo wa ikwang gore o swantse o laela kokwa o laela makgolo ke le nyaka ka mokafa dj ikutlwe
Yeah, whatever that is. Ya go leboga motshwara marapo ke dumedise le baruti le setšhaba ka moka mara be ke kgopela gore before nka fa polelo yaka be ke kgopela mapostola ka mo ke kgopela sekupu seo gobane ke a tseba gore koko e be le motho o mongwe wa gore ga tšatšile a be a ile kerekeng ga a boa o tlo founa a re le kgolo ngwanaka ke tswa kerekeng ene ke a tseba gore nna le ena gantšhi ge be re bolela ka taba tša modimo so ke be ke kgopela sekupu seo ka moo se kwagale o ka re se a ganela be ke kgopela moruti Masano Senong malome ke kgopela o ntshwarele sekupu seo ke se kwe gore ka nnete se lla se tswa ka Senong. Ke a le leboga gore matlhako a ngwato le hunadi go tswa go ditlogolo tša gago tša mmangwato re re robala ka kgotso koko gore šeile re sa go rata re tla go gopola ge le hlaba le ge le dikela o re godišitše ka lerato le hlompho re tla šala re tšwetša pele ka mokgwa o re rutilego ka gona and especially from Nane ke lahlegetšwe ke koko o e le gore ke be ke le too close to yena ntho engwe le engwe e be ke kopanang le yona ye ntshwenyago ke be ke tla gae be ke sa tswa fo driver go tloga mo ke dulang go tla gae ke tlo bolela le yena ke tseba gore ge ke boletše le yena ke tlo hwetša di-answer tše e le gore ke tla be ke di hloka le tše ding tše e le gore
o bo mpoditše tšona mahlako ke re ke tla phela ke itshwareletše ka tšona ngwana wa tole ho Nadi. Ke tla thoma go dumediša batho ba kereke apostola le batho ka moka ba ba leng ka mogare ga tente ya mahloko le gonle re mo o mogatšake ke mogatšake o mahlako ke gopola re ke ka go feta ke le mogae a ntaela a re o tle le ditlogolwana tšaka ka moka re tšeeng dinepe tšatši le ke sepelang le tantse le ko bose a re ba re bitše diprompeta ke ka leno le tša batho ba ka moka ka mo ba tšebe o ile o nyaka diprompeta gopela ke le no le tša re bineng ya go fiša
Mathabathe. Ke a leboga le mafulufulu a la fileng mokgekolo re gopetse ka moka gone e bohlatse le moswara marapo tlhalositša le di-tiktok o boletšare ke kgopela gore le celebrate le thabeng ke monyanya gago wa mafelelong go kgonne go gopetša re ipshineng re se ka ba ra hlohlobana ke a le kgopela re mentso ya kgone go sepela ka kgotso mo a yang gona o mogatšake ke mo rata kudu mare o nkgodišitše o mmagolisi nna se ke ka kgona o motša koko ke mmagolisi ke mmagolisi matla o sepele ka kgotso ya go rata ka moka le ditlogolwana tša gago ka moka re lefa re thabile le kgonne gore re tswa re thabele ge di sa thabiše re fa re buiša lapeng la go la mafelelo re le mo Mahlako re ka se rete o re godišitše ka tlhompho re godile šifa re banna le kgono ka baka la gago le ka khutšišo ya gago ke tlo nyaka go reta o koko ke tlo kgopela maapostolo ka mo nke re iteng sekupu bane ke a le kgopela nke re no bina le go lla gone mantšu mo re ka bolelang ka bokgekolo o ile a re pshineng a re ipshineng ke kgopela ka mo kerekeng a re ke re hlomogeng Yeah. Hey, Gio! Yeah. Whoa! Yeah. Yes. Whoa!
ke bone gore ya apostolo ke swana le trekere e futhumela lata gale ke la sello jale ko gona ka ikhuthumetše manataboga ke re ke šorana le ba bangwe o ne ditlogolo mokgekolo ba tla ara mabedi a mararo. Thank you. Ke nanati le nna ke o mongwe wa ditlogolo ba ka lapeng la ngwato le kgaladi ba mangwato. Nna Mahlako ge ke thoma ke ba gaufi le yena ke mo tlwaela mme be ke no mmitša mme ke ye go yona ke re Mahlako ke ye gae ebile le kgone ke a sepela o be a rata thapela a re ngwanaka o phele o rapela modimo o tlo go botegela le gona ge o le ka kwa lapeng go sepela o tla go fa thapelo ke mo re kgonne le nna ke apere seaparo se sa kereke sa khwaere ya gešo ya lesedi la bophelo ke fane le jana Mahlako. Mahlako ke kgale a ba mpotsa re ngwanaka ke kgopela gore o e tla gae o nrekele pata ke eng fasana motsoko jale ka gobe ke tlhoka nako ge ke tla gae ke palela ke go tla le yona mara maloba ke rile ge ke tla gae ka tla le yona ka be ke baba ke pelo ka re e ka e reka ge ke fihla ke re ke a iša ka gae ke re ke iše kae a re o iše go a re se ka iša go Masekgwara o itliše mo go nna ngwanaka ka re okay ge ke fihla ka lapeng ke mo file yona go e jwa ka mo kamoreng o a buša o bitša gape ke be ke na le kgothatso o bitša kgothatso o a mpitša o bitša kgothatso o a mpitša ke gopola ebile kabelo a re bathong a pele a bitswa gane be a re laela nna ena re a leboga Mahlako nna ena re go laetse ke kgotsofetše ebile ke mmone a bina ka be ka lebelela gore lepara le ka ke tšhogile ke botloba ka ne ke be ke tseba gore ba ba ke leoto gane lepara senke ke le bona a o Mahlako tshepetša fodile ke nnete o re a se ka gwa ke robetše go ira gore o tlo fela a etla a re letela le rena fela re bolela le yena dithapelo tše labeng a re fa tšona di sa le go rena o sa tlo re fa tšona re ya leboga le kgone ba tseba le sekgowa wa re nna tšatšile ke sepetše nnete wa bolela gore ke ya Jerusalema ngwanaka a re ge ke ya Jerusalema le mfarafareng ka moka naga lena a re tšatši leo a e tlo ba lehu e tlo ba celebration ke sekgowa o bja tseba sekgowa mokgekolo ke a le dumadiša botsego ka moka ka matenteng re leboge ba batlileng ba tlo re thekga ba tlo go re liša nna ke le mo ke nna Kgothatso ke setlogolo sa Mathabathe Magodisi tše ntši tšone ka re ke a dirang ka be ke bolelana ka mokgekolo e be le motho wa go rata batho wa go phela a sega le ka lapeng o bo ka setulo wa kwa owa ba re wa lliwa mehle ke metlae re ga itshegela jale ke re Mahlako a ngwato re tlo phele re go gopola ka mehla le ka matšatši o phele o ne le rena ka mehla le ka matšatši le rena o re etelele tlo phele re go rata gane o sa tlo tloga gona mo ntlong ye o ya tulong ya gago ya mafelelo ke re o robale gabotse Mahlako sepele gabotse sepele ka moga wa morena tšohle ka moka di fetogele fela pele ga bahlwei ba rena le mana ba rena thapelo re rutileng yona se nka se kgopelang ganjale nka kgopela košela o e ratang ya apostolo ka mo e re Joshua
pela nna ke Floyd. Koko re bala ka khutso ke tla phela ke go gopola ka tšatši la mehla le tšatši le diphelela le sebele ka leboga. Shana ngwananga relela ine Sivimbu chinana o shana ngwananga relela ine Sivimbu chinana o shinana wena Shinana wena, Shikwembu, Shinana wena. Kaina ko shaye, ke tlo emisha ditlogolwana e le go Ditebogo Moswane le Jessica Matjare. Shana ngwananga relela ine Shikwembu. Oh, Shana ngwananga relela ine Shikwembu. Oh, Shinana wena Shinana wena Shikwembu. Oh, Shana ngwananga relela ine Shikwembu. Oh, Shinana wena Shinana wena ya leboga a re fe ditlogolwana sebaka. Good morning, everyone in the tent. So, we are gathered here today to honor and to celebrate the life of our beloved great-grandma, Marolisi. As we come together in this moment of sorrow, we come to cherish the many beautiful moments and memories and lessons that she has left us. Marolisi was truly a remarkable woman who lived a life full of love, of strength and wisdom. She, for those who knew her, knew that she was some kind of a source of inspiration. I remember how she would often complain about how her feet were sore, but then you will find her walking literally to the furthest distances. She would just be out and about. Her legacy is one of having placed values and cherished traditions. Her stories, her laughter, her unwavering support shaped the people that we are today as her grandchildren. She lived her life with such grace and determination, and these values will continue to guide us in our daily lives. We will miss her deeply. We are grateful for the time we spent with her. The lessons she imparted and the love she gave will remain with us always. As we say our final goodbyes, we will hold on to the memories that bring us comfort and find solace in knowing that her spirit lives on through each and every single one of us. Thank you, Marolisi, for everything, and rest in peace, and know that you will forever be in our hearts. Women mo pela ga lena ke nkarabetse mangwato ke nna setlogolanyana gore Grace as Ditebogo those amazing words. Right now there's nothing much I can say as she represented me. All I can say is all the memories we shared together, they'll forever be in my heart. And you know our talk, our secrets will always stay between me and you. You know, I love you with my entire heart.
you'll never be forgotten in my heart. In Jesus' name, amen. DJ. Veki ya go feta ka mokibelo ke be ke le mo gae re be re boloka mogalawe morwasi mokumane fale ra kgolagana ke se ke se tsebang ke gore yena le mokgekolo bana ba mo gape wa mangwane le wa mamogolo ke bana ba mo ene jale ga le le mona lehung ke botsiša ka mokgekolo kere ke ra mogoša ke le mogoša ba o kae Mahlako gore no Mahlako ntshimelo fela re mara le gone wa se a tswa gabotse o no kgotsa re ko gore ruri ngwaneso o ile o sepetse ngwaneso ye kgante o etetša ngwana go pele jale morwasi o re tla 90 years 94 years re a leboga ga re lebogo lehu re leboga bophelo re gata re gatoga bana besong ka yena mokgwa o ke tlo emiša madi wa dikgare ke be ke filwe Mahlako mathibeng le Mapodi makelepeng a mpoditse gore Mapodi ga a kgona go phomelela Mahlako ba tabela ge ba ne ke tše dintšhi re tlo go dikiša tšona le setla bophelo nko o tle le yona moo ya go kwala a ke go bone gore ka moka re be re tserang jale jale le wena o tsena tšhoneng re ya gona fao
tente ya mahloko nna wa bolela mo ke mmagolesi ke Mahlako ke tlo le barela dikgare robala ka khutso koko wa rena o re shile re se ra nagana from Toli Mmangwato. Good night Mahlako o robale ka kgotso Mmagotabe Mmangwato. Rest in peace Mahlako. Heavens couldn't wait for you. Majaleti Mmangwato and family. Mahlako o re robile dipelo ka nnete. Thato ya Modimo e bohloko o robale ka kgotso. O robale gabotse Kabelo. O robale gabotse from Kabelo Mmangwato and family. Rest in peace Koko. We are lucky to have witnessed your love and care from your great grandkids. Ditlogolo Kuku. Koko, nako e Modimo a re filego le wena re tla phela re e reta. Rest in peace Mphegolle Mmangwato and family. In loving memory of Mathabathe Majaleti. Although we cannot see you, your hands we cannot touch, your smile never forgotten. You are loved so very much with your presence in our hearts. Today we say I do. We proudly say our vows, being watched over by you from Portia and kids. Though you are gone, your memory will always be alive in our hearts. Farewell, Auntie. Sefela Orishia Lemang from Mama Lisa's family. Dumedisha ka moka setšhaba ba ba leng ka mo teng ya mahloko yo a eme mo ke Moli ke Hunadi Mahlako ke morwedi wa ka go tswa go ba lapa la Madishe le Iba Phahlamohlaka re robala ka khutso Mahlako a ngwati le Hunadi Sefela ke na le Modisa go tswa go lapa la Phathage le Ditlale Phahlamohlaka re robala ka kgotso Mahlako a ngwati le Hunadi re tla go gopola ka mehla le mehla ka Sefela shala botse shala moreno Jesu Kriste a go dire ka go loka ke a leboga Akeko o fana naye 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 Lesedi la bophelo. Moisimane o re, miss me a little, but not for long. And not with your head bowed low. Remember the love that once we shared. Miss me, but let me go. Nkgopole empa o ntokolle. For this is a journey we must all take, and each must go alone. For this is a journey we must all take, and each must go alone. It's all part of a master plan. It's a step on the road to home. Baby, baby, baby. Ka ena tsela ye ke tlo kgopela ba kereke e kgethwa ba re emišetše madi wa bophelo bja mokung ke filwe fa
Mapule Somana. Ke laeditse fa re thoma gore Bibele nna ke e balang e re mengwaga ya motho go yo thata ke 70 fa ke 94 years jwale ke kgopela gore ge go badiwa bophelo ba mohuru emelele ka dinao go fa hlompho go a whole 94 years, a life well lived, a legacy not to be forgotten. Bophelo jwa mohu bo ngwadilwe ka moko. Mohu Mathabathe Annah Phahlamohlaka ke ngwana wa boraro wa bahu Gage Tsetsewa le Maleshame Tsetsewa. O belegwe ka di 19 tša January 1930 motseng wa Phala. Mohu o wetše le mphato wa Matlakane ka ngwaga wa 1995. O nyalane le mohu January Majaletše Phahlamohlaka ka 1964. Ba šogofaditšwe ka bana ba bane e lego digametse tše pedi le diemagorong tše pedi. Mohu o tlogetše ditlogolo. Mohu o tlogetše bana bane ditlogolo tše 17 le ditlogolwana tše 23. Yena o hlokagetše ka morago ga bolwetšana jo bokopana robala ka khutšo mahlako wa ngwato le hunadi.
a re na re bana ba kgoši ba kgapjale setlhabane ba gole setlhaba ka kgwedi ledima a di tšhabe meditse ke tšhabana gako ke be ke dira gore ke bea mabalankwe ke nono tshaka gore mokgekolo a baka segakane le nna se kanteta ke be ke kwa mosugetše ebile nke ke sepela godimo ga mae ka gore o ba ntseba ke ya lebaga magagešong jale sebakeng sa jale re o kgopela sefela ka kereke le batabetša bo moruti yes ke nyaka go le bona ka fa re emiša moruti masano gore a batabele ka kwano ke a tseba gore o letše fa mara ke nyaka gore re tle re matabetše gore thuso ya rena e tla tšwa kae gore le betša magware ka dithabeng mo thuso ya rena e tla tša wena robitšeaduaga Hallelujah. Hallelujah. Ile timo shoko kamuka. Ele wana ke sa opele ke rapele tsa gore ntšhole se la fela. Go bala la bela ka moruti. Ngwato, nna re ba somana. Gore ka nne gaga. Yeah. Nna re ba somana. Yes. Ke na le tseba ka dilo ba somana le kae ke tsena e. Wa re shapo kera wa re shaka re gogolo o re ta wa phatla ke ngwetsi ba phatla marena ba soma bona go tšea tsa wa masimo se mo ga re se mawa sa o tšhabelo wa mae ba ola ke masu ya mamre ya phatlana na re bana ba tethana ra matuka tsole ba go mo biri shia gonya shia go go tsana ba le ka go ba fe ba re ko ba ti se tlo shite e ke go mo no go ba ke tha na re bana ba kgoši ampetse nya marumo ka ditshwana ba rona re petse ke sale go lele ka batamela ke tlošela go maudi ditse ka go tsa go tsa re mapolo re tswatswa ke rena re tswa go soko motlaria re tswa soko soko di se se bile tibe di mera batho ba ba di go ba tshelela ka rotesha go gala ka ga le resha maluma fele bopedi tsela la ka rotesha go gala ka le le tšele shele ya boele gae. Hallelujah. Ke khotsofi. Wele ke tsena kereke. Hallelujah. Kaki ika morobedi. Ke tsena kereke. Motare sora brief. Genesis. Morobedi kaki. Kaki morobedi. Yeah. Amen and Tatum Ruti. Reagono ke buku ke a Genesi. How much you 15? Timana ke a 15. Humela re heditse buku ya kgetha yena ke bala go e bala ka tsela. O re ga ile wena. O tlo gorogela go botatang ka khutso. O tlo bolokwa o tsofetse ga botse. Yema. Ore Abraham a ba le tshepišano le Modimo. Ore ba bona o ka dira ga botse, o tla gore ba go tata go dile ga botse. Hallelujah. Ke botsa gore ba ba morogoro ga le ba ba jwa. Motho a mma wa re o ri angwe tsa ga go go fiti. Hlola se. Ke botsa gore ba ba morogoro ga le ba ba jwa. Motho le le di tsamawe a mo le le tsaka
thola se Amen. Hallelujah. Adimdela ngiyeli kwathi. Irutaya nei. Algo soy pompo de chama como vaya no utilizar la ne. Are muruti. Que la bella idea. Aquella que tiene ganado. Como tal que na coru fue torre. Tutullo tieni mucha botia kokota. Watu wabula kutoka na kalala na kachali na lawa. Kale bia bila tata le bila baba. Wana wale tena kwa sababu ya sote mkiputeko. Amen. Wale. Yawe. Watu bakilempela kabona. Hallelujah. Kama tuwasa sote na kili kwa. Heri ya mmoja kwa kabotsi. Kali kwa ile tomino kutoheka. Uri bana baba ntsenya. Bali fele jamalo. Hallelujah. Kiruta mbele kama mruti. Akiruta mbele kama masano. Kiruta mbele kama mruti watu. Uri watu wasana kote bawori. Wanale mekwaye mwa kama nabii. Isa koheni. Amen. Watu wanashutisha ndomo lengo. Hallelujah. Mutono riwa maselaba ngakuba mato. Korumbo sakebiro wampita. Hallelujah. Mutono rakile akihare anakuba wakakuwa mujimu. Ufitama. Hallelujah. Mutuchaba ufepa mawe kari mutare mawosho wa mutiauri uwana ke old age home. Hallelujah. Marawa yawana. Utona hallelujah. Utloto hallelujah. Utomo kwa stufale. Bana hao bawanga katereke bakuchula kama ubali. Hallelujah. Kaki muranyani church voucher. Ore. Hallelujah. Banye tikili laluri, mutuwatu waisala bushokuke surugu, mutuwatu waisala bushokuke kota, mutuwatu waisala bushokuke notwana. Baba waba ona chake mulumu wabona, keba wana watu waba ruha. Hallelujah. Iruta kale kamuruti. Mutuwafi kelele kuchufala, kale bakale litiro chaka. Baba mwasi tiro chabona. Kitiro chabaloiba. Hallelujah. Mulimunga rogatusha. Mulimure hawe. Kibula chokutalasi yake. Kina kwa saifa nako. Vala. Mulimunga mbele. Funda. Vala. Amen. Yeah. Amen. Yapena sno. Amen. Le malolata chaurushila ubedi. Kitiboti wapili. Paulo kia bohlano. Temana kia boseswai. Umeona ibana ngakatsila ye. He motho a sa babalele babo. Ga golo ba lapeng la gabo. O latola tumelo. O phala ke a sa dumeleng. Itlogele. Babalela nambala baragadi. Ratana. Hallelujah. Anoza kapele ja mutori. Urugo maradara wana to magapele. Mutlogele. Usanule magabo ngabo ga golo ga utlala. Hallelujah. Kana bathana kana gore wa morata o santoro mo rwale ntshogore o ka re wena o dipalela ka go diphala ntshogore wa rwala o mongwe. Amen. Mamutanyana go ngwana la mawona o diphadintya o tla thabela wa re ga matšhe o tlogetse mmagona ka mosuti. Hallelujah. Kire babalana
ba di tlhola ba tlo lolwesha mara ratana haleluya batho mo ba ka le senye ka bophelo bo bokaone ka ba ka la ba bona gore le phela ga botsela ba phala ka o bona ba tswetse kang ka tshele ba ra go le nne le ba ekishe ba balelana ratana haleluya ke motho a re o tsena kereke a sa rate babo o phala ke motho a sa tsene go kereke haleluya ke motho a re ke ena modumedi mara a palela ke la go rata o mo a re wa le kgausi le ena ke se ke hlola haleluya motho gore ke mofanyeta o di ka tlhosa di dirwe ke re ke le wena ba be ke bona letse haleluya haleluya motho ke mofa kubo o di ka tlhosa di dirwe ya pe a ke re ke a mofa haleluya batho se ba nyatsa di ba ganne batho ba mo geletse batho ba mo ba ba fa tsona batho ba ba mo gelele le rato le bana ba mo mana ba ba fa go lona o re Jesu a go le ka Paulo haleluya o di fiwa ba dise o re ya motho a re yena o rata modimo go mna a tlhoile ngwanabo ke mmolai go mna go ne mmolai wa ka bona le go dimo ka maga haleluya lerato le biba bontsi wa dibe lerato le biba bontsi wa dibe haleluya mara motho gore ke ba besha kubo phefo e tonya a re ka tlo ka tla on ka beshi ka mo go kenyaka a re ke ya gago haleluya monga ko wa tonya ke phefo o ene wa pere o e kwa boruto re ka ya gago haleluya ke bona ga ka moruti bana bego o bona le ka ratana batho ba tlo le buma mara ke ba be shufela ke ra le lena ratana kana masano ne khwane thatana o 6 o le ke nna se le wa ke nna se wa ile go nna ka ska ba swara ke tlala wa ne wa le nna ka ska swara ke lenyora batho ba swara ke manora o tlono feta batho ba tsa ba dumedisha haleluya o tlono nitare re di phasa o di tlewa o bona ka di tlewa kana mo go di tle haleluya ka motho le nnita re ne masika ka mo o re a tlile ka ena mo go o bona ka e tlangwa haleluya motho re o mmona a sa go lebella ga botse a go lebelele bua o ne fomula go lebella batho ke mmetse mo haleluya ruta jale ka moruti a go ruta jale ka masa haleluya ka re ke go ba tsere ko amo re ba balela neng ka moka
ke tla gore o botse o le gaufi le ene o ke a go rata Hallelujah. Ke na gore o botse o le gaufi le ena o re ke ne I love you ya gago. Hallelujah. Re be re tlo phela ka khutso. Hallelujah. Motho o no re I love you ya gago go tsholela mona. Hallelujah. O re bukwa ema e hlatholla hore a ke kgothaletse ke ele pele na. O re mmao o jwale ka morara o ntšhifara ka wele. Ezekiel 19:10. Rata mo mmago le nna. Abe motho ga a rate mmago mara a bona mme ka ne ke letetelo tswa gore o re aga o mmago a rate ke ma. Abe wa roke le jarena. Hallelujah. Thoma ka mmago. Hallelujah. Thoma ka o mmago. Batho ba mmago bana ba onetse ba ba fa maina. Bana le bana ba bona ba le sela bona mme. Ha ka go swara. Hallelujah. Batho ba mmago bana ba tsofetse kana ba go bola ka morago. Ba bola la ditaba tse sa ditsebe. Ba ro le khono le no. Hallelujah. Rata mo mmago lena. Unconditionally. Hallelujah. Rata mmago unconditionally. Skano tsona le mosadi wa mongwe o ne go tsa o monyetse o rutile ka molabe o fela a re ga go ntsebe le bila go feta 20 years ka mara 20 years o sa go botsana le ga go ntsebe wena. Hallelujah. O feta 40 years o ngwato mara o sa bolela re ga go ntsebe o bo rula le o bo fe ba ka le la lori se tlogela bana mo se rulela ruri magwe ga se ishefelo ka bana ka ne pula yana o ba bile ka ga mokhuko be go mothata ga pula yana mo re go pula le go bose bana ba ba swara mokhuko ka ba swara mokhuko ka mo ra go bona se a ba gera selo. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Kere na bana ba ka bana tse sekolo mona tu kwa manga hobane ba shitile go go bana ka bana gago ba me tlhala eme ka one ba ba tsodi ba ba ka one se tse bana ba bana shela ka tasbili o tla ka mo nyaka tshile le o sora mara nga ruta go tsaro ka mara tse sekolo go ba tsa fetu ya wale wa mrutu waka hadi jadi sia marapo osele Pedro so ma thomo khalo ke a bobedi tena ne nyane ke le somele thoro tse tlhano go ba le ka go dira ga botsele ka thiba dipolelo tsa mashilo tsa batho ba go tsebe selo thiba dipolelo tsa mashilo le rientoka go la go sara mara Hallelujah.
Hallelujah. Re meletse ka moka ke sona go difiwa ba hlodi. Wa tla bana ba boka moka ba bona stopo sa gagwe ba se isa mabitleng ka botatawe. Hallelujah. A go tle ba ba le go le maswanedi. A dire re a bia ka ba maswanedi ba tla ba mokuka ka mo go lapa le bia ka ntšeng ka ona. Hallelujah. Mara pele ba ba motšia a ke tšea morago. Modimo tatela matla re a tswa mo lapeng le re fegeletsa morwedi wa gago ka tsa kompiti di malo. Modimo a leta gore ya go bitša re re maranatha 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 maranatha. Shabela mashamsha tswa le bana ba aoshiba ka leina le le matla ka dirolo le tšintša fotata rashana rocks inside. Amen.
Vosotros qué saben?
President la pelekana mokgao ba kereke kgethwa ipeakanyeng gabotse lesedi la bophelo ipeakanyeng ka yona mokgao. Pele mo ke tsamayang go latlhega ba bangata empa nna wa ntsamaisang ke Jesu mongwe fela. Are go na le nako ya go belegwa, go na le nako ya go boela gae le godimo, go na le nako ya go sega ebile wa buša, go na le nako ya go lela, go na le nako ya go zwala go buša, go ba le nako ya go kotula roba ke gona matlhako a re tlhabelo sa ka ke naka sebele a re lokanaka eo se
kgopela gore re be le a moment of silence ge ba B3 ba tliša the chief mona. B3 chief mona. Kere ke tlhagela ke dilo o ntekola ka mosa o ntlela ka dipolelo tse phakisang go nthusa ge ke re ke mofotsana gore tšhe o na le nna ga ke re kgoro ya Hana o re tšhe o tla tsena. Arikise ke tla tsamaya eto la ka la mafelelo a re pelao ga ke fitlha o seke wa nteleka a re wena lefika laka a re ke tšhabetše wena a re wena lefika la malapa a rena lefika la manyalo a rena lefika la bana ba rena ditšhelete di tlaišego tša lefatshe le we ka leboga B3 ka kgorošo ya the chief mona. Thereso re fitlhile dirapeng tša makapela mo botlhe ba ba robetše go fa ba kileng ba tshwana le nna le wena ga re fitlha re ba tamiša ba re lebeletše ba re kile ra tshwana le wena letšatši le tlo fitlha la gore o swane le rena ke tšatši la mahlako ntate moruti ke tlo tšea dithapo tše ke di bataletše go lena ba re moredi ya leto ke nna le lena mosepedi ke šuše ke jo fa godimo ke a le neela la re lebogela tsela la hlolofa ntlo ya mmago rena la tšwela pele ka tirelo ya poloko mme la tla la buša ka kwano ga le feditše lesedi la bophelo Come on.
Hallelujah. Tswa modimo e bona re lebohile barate taba sa modimo re moleboga modimo a re kgontšhitše go tloa kua lapeng la motswadi fitlha fa tulong e kgethwa motseng wa makapela motseng wa ba bagomotšeego bjale ka e re sebaka se re tlo kokota re tlo kokotela o mahlako motseng o moswa o wa gagwe o ya go ile amen ka re bjale ke ra gore a re tswang le matlho go kgopele modimo a bele o mahlako tuleng leina le lekgethwa la morena wa rena Jesu Kriste wa Nasareta morena wa rena kgoši mahlako šo o gore bele mo motseng wa gagwe motseng wa go ile go ša go ka le go botega morena wa rena re fe maatla o tiišeletše ka moka o re kwantšhe mo diphelong ka moka na morena wa nakgotsi re tere phetogo moreri o mo o kile wa rata wene re dilo kopana fa le tlile folo morena wa nakgotsi a leboga modimo mo gola le tabo tšela Monasare Kriste morena wa nakgotsi amen ya le mo ga magaisho a le mo le dika obe abo fitse bo ba itia ba re ora gore o bo sa boloka ka nako yale a ke no fodi ra ka bianya ke re me ke le bo ja ke phelenta ba mo a go tle batho fela go ba ditšha ba fela go tla le moruti ka fa le baruti ba bolokile go le ba bone le rena re sa fotse line ile re tswa gore a se ra ba sta tala ne se ra ba tsena re na bo boloka ka diphatane ba tla tla le nya ka diga diphatane batho ka moka ene o santse o lokisa go etla ka fa o santse o lokisa o to kopanye le morena Jesu o lokise tsela tša gago le morena ke a ba elele tša bophelo bja ka elele tša bophelo bja ka o phatla a buka ga ke mo futa ba le hoka ngwana la ntate moruti ke jopa kwa bosupa temana ke a bosupa yona e balaga ka tsela e le tša bophelo bja ka bo ka moya fela mahlo a ka ga se tlo bona tše dibotse mahlo a mokgekolo ga a sa bona tše dibotse jale e tlola mompona jale ga le tlhaleng go mpona tlola mompona jale ga le sa tlosa le sa mmona o tlo re o sa mpona wa tla go hwetša ke se gona lebakanyana fela a go romile ka mo morago a re nkgele metsi a o boa ga gona bo ka lerula širuga ya ba gwela ruri mola bo dutse o iketlile o re ke moriti moya ba hunga ka sehlwa a boya a sa boela lapeng la gagwe le madulo a gagwe ga a sa mo tseba baporente 1542 ka bua le pampišana magaisho re a tseba gore re tlo sepela rena re a tseba gore re tlo sepela ene ga re sepela re nyako reka le mapayana kua re ya go ntshe motho o ithekela mapayana kua o ya go ntshe o sa le mo lefatsheng o re kutulo 3:18 ore rekang go nna diaparo tse ditšhou gore le tle le seke la jua ke ditlhong mohla le fitlha ga o fitlha o tlo le hwetša o hloboletse go tshwana le go betla mo jalo ga o fitlha ga gone motho o mogatla go bona letša sa gago o re Paulus moapostolo ore mesepelo ya renang ke e ka ba se le ngwana ka re ga e ka ba mare ga ke no bona diphupisane tse dikhuelo le re ngwana ka ke bola ke pelo
ra ba tsa gore la diala ke bona ke pe o mo rekela o mo apesha ba di ja o se di tloe a o tsolo mo khwetja ka a re lokise re sale mo o re machika o re kolole o re be careful man go ne batho ba o tsitse di ga le phirime ga ba ishe ka mashimo ga le phirime le bolaya dikhatwa le semo mo mobung jwale ba ga ba ishe ka mobung o nana rena dikhatwa le sele ga go jwale letsatsi letla o re ena ga se ena moloi ka gore ena ga a tsoge ka dithuri ga a neleng mara o dile ga le phirime le ena o matakana le yana gore o apere kobo e tee le moloi one wa re tlhoriša lenoya le boa motlare ya lea le boa le tloga le motho mo le boela na ekua ka moswane le a boa le motsiša gae jale ke tsone je matšhika a di bolelang re go lebogiletsea go lebogile bala Makurente kwa bo 15 temana ke ya bo 42 yona re le go tsoga ga ba go bjalo mmele wa balago go tlo tsoga o sabolego o bjalo o nyatšega go tlo tsoga o tagile o bjalo o fakala o tlo tsoga le wa maatla o bjala e le mmele wa nama o tlo tsoga e le mmele wa moya re no mosala e le mmele wa nama ka mokgolo mara go tlo tsoga mmele wa moya magaishu tšatši la tsogo ya bahu go tlo tsoga moya o la gagwe wa bophelo o tlo tsoga batho ka moka ba tlo robala mo mabitleng ba letela letšatši la tsogo le botata go rena ba go robala kua malekeng le bona ba sa robetse ka fao le namfone a seiso ba tsoga ga e seno ba rena re ya re ba tsoša motlarea re no ba epa re mogala yo re ke motsiše ka gae a kere ke ka gae kua ditsontse ge monna a godile ka mo lapeng ge maekela a godile o reka tša gagwe masenkana o dika mokhuku ka mašimong jala se mo e le gore ga a tsoga mo o sa tso tla ntšea a mpušetse mo mokhukung wa gago ke ka mokhuku nna letsatsi le etla magaešong le nna le tlo di bona gore tše ka moka beno ga dilo tša dila thoko re sediša batho re bolaya dikgomo re fogaralwa le re repotse re a phasa a re phase re phasa lucifer ye e dutšego mo mabitleng ye e ratago gore tota tšokiša lucifer o dutse mo mabitleng o rata fela bao ba fokolago o goma le bona jale rena re hlokomeleng lesepele ya rena magaešong a re hlokomele lesepele ya rena gore ke ya mohutamang matšhika ro le tlo itlhokomeleng ga le ya koapareng le ke tlhokomeleng nna ke re seeng le gomeng koapareng a ke re ba ditega lepokoto a se nna ke ba ditega ka pokoto noko o botse ga le bua le ka kua o nyaka ba batlo gore mara lucifer le ena o sweretša gagwe ga ke sia lebotlogela mo o re taka o mmolaela dikastama so a re hlokomele magaešo o no itulela ka gae ga go ne o thata felong lolo itulela rena ga re tlhalefa bo go se ne pirimo bo go se ne piri bo go se ne selo ge e le monyanyeng ke jwala la sesotho o sa nne jwana jo go padilo ka sepata so le kgone go tlile majwala jale ebile re a botha go feta le magwale ba be go ba re gane tšage re ya reka o ne kgwetsa banna ba rekile toromo ba re go meriko e ketlamo aowi banna tšalete ka kae wane a kere wene motlogore mara le a e reka toromo eo le hlwa le enwa mo le ka moswane le boelela mo ka bona ditšedi ke tse tona magaetšong Mara,
Baruti ba wana hone ditokelo ditshwanelo tsa go boloka Ore baruti ha we o ba le ditshwanelo ore baruti Belele go ala ba ma so Kile mga buntate Moruti Sagale Lo Shete malapa Shete malapa ka ratsila ye Yule tikare Mokgekulo ba ntsheta kudu a ke bea mabalankwe ka sampari a rabo sa ba Phahlamohlaka batau ba Phahlamohlaka ba Phahlamohlaka ra dikwa ra di khomolela ra tshaba metsi go falala ra shia metsi ya borare go senyega re batho ba go bua soko dibeng sa meriti mebedi meraro monga maloba re bua ditšhadibe mo di radiletse go di gola bosigo di gola ka tsheka magorikaneng a mamanyalela thabeng mo go nago le dikatako magoro nagola motho le molamo wa petla ba kgaola tlhogo lepala šalela diatleng ke ga pitša e kgolo magobela sepa lumo la motho ba re la kgomo a lentekane ke ga mmelana a kgolokgothana ba re ga go tsene kgomo wa motho go tsena taufela seo sa marofa ga re ke batlhako ba garamogo ba nalo di ba ena segalagala batlhako ba alo di maepatšhoga a leboa ga re tšhoga ga re epele go ija re epela go e bapadiša heweni o leng mohutšane selema ka bogongwana mphenyana o le mausiela gobane ga o ka lema ka letšhakana o tla ba epolola le naka la motse wa ba epolola le borare bobiletša ba re rena re ba bosigo ka leswiswi maakanyetšwa boloi mola rena mašigo re sa sepele re bana ba kgoši ba kgenete setlhabane ya phogole setlhaba ka kgwedi le dima ga re kua sedumaduma molapong ba marumo wa bone jwang e le bošego ga re ke bone marumo ka ngwetšana le sothwane le kaotwane a re bang bogolo ka ka morwa sa bošogo sa makgalwa
wa re ngwa bolela wa lekantshwa le tlou gapjane wa re ngore go duma wa retolla naga ke lena ba mantlatla le noši ya modipadi ya phole ba se rote serwala masogana sensarala makgarebe sensarala a kgadisi ya ntla ga ke tšhabe beditse bagošong ke tšhaba nako ke be ke tlhompha mahlako o be a ntheta mokgekolo o ba re ge ke fetile ge ke mo neeletša a ba re bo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  jale go bo go swanetše mokgwa beng ka se morete ka sa maboula phaswa nkampe ke re ka gore ke ngwana mobu ke tšee sa bammakadikwe a ke tšee sebaka se ke go kgopele wena kereke e kgethwa a re batametse balapa ba tle ba laelane le mmagoreng All right. All right. DJ, muritua mchini talia wana rufele chawa kalapi. Are mutsuru heti are sarwana pijana are maharanyana saliteng sa chaile wakanya are monati wapili serta kopana wote are tatori wala chiteng uru pishani jamaluno anare tafinyana kubitagonana Baby, mabana beshu. Hey, ni mkhekulena ya gabote bawe khatile. Right. Uritia mchini. Akifesha msofa. Ba khomana ile go diema khoro tlhalose ke fela lena yese le tabe di fedi dire le hodo ba re kwetse bohloko mong pleke ka moka mara le hono bona re tlile maemong ya re na itlo tsela pele ka tsela e re tlo tsela pele ka lenaneo ra be ra fitla ra tšea mogao ge se ne re tšea mogao bao bona ba beakantšweng ba tla tsweletša pele mošomo ba kileng ba o thoma ba re tswalelela mošašana o wa mmagoreng ka go rialo ke tlo kgopela brass band temana ite ya sefela ya be ele ge jwale re emiša ba mmušo wa difero dikgare pele a ke kgopele dikgare ka gore ke a tseba se ra tlwaela mara ke molao le ge le gore ga ba tswalele a batla ba bea dikgare ba di batametse kgauswi le mmagorena le ge ba sa tswalele a ke kgopele kgadi Mathabathe Makola a tle batametse dikgare ba tla re ge ba tswaletše ba feditše ba mmela tšona godimo mara ka tshwanelo ke tshwanelo kgadi o batametša dikgare brass band batametša kgadi
Toa sebakeng sa jwale re tlo bitsa ba mmuso wa diferong go be lesedi la bophelo re batameletse bona. Re leboga lesedi la bophelo mo goshadi legatong a ba moshadi ferong. Ka go leboge le bula phaswa ke tamishe baruti ba rena ba kereke kgethwa ya apostolo lesedi la bophelo khaere ya rena ya gore fepa ka dijo tša bophelo diphala tša gešo tša ditlou diphiri tša gešo tša kadikwe tša go direla modiro o mobotse phuthego ya modimo ye e bokanego mo ba ka lapeng ke ye go ba le ba madi a moswana noši ke re ešia o beng baka a go hloka bonyatši tla ke bontšhe gore le hono mo re tlilo keteka bophelo bja mmago rena Mahlako le a e bona mengwaga gore ke e mekae ga e balege ka menwana e tlogo e feta masomesome so ke ka tsela yeo le bonago le kgono re le fa re tlilo opelela Mahlako re tlilo reta Mahlako go ya le ka mokgwa a phethego ka gona o godišitše le a ba bona bana ba gago ditlogolo le ditlogolwana ke ka mokgwa go santse go ba ka gona mokgekolo le a mo tseba lena ba mmakadikwe o ba lwela o ba sa bapale a go le mokgekolo wa go lekana le o a bego a sapetša motšhaene e be le yena noši mo ga phahla ke ka tsela yeo le mmanago le kgono ga a boloka ka yona tsela ye
nna mme o sepetse malobanyana mo ke thaka ga go mara ba sa tsebo re ba re motšhaine o gogile ke ge o lutwana mara Mahlako wena o sepetse a tseba so re a ba lebogela re seke ra makala motho o mongwe le mongwe modimo o mo fa dimpho tša gagwe ke ka tsela yeo Mahlako le kgono re mmonago ba mme a ka bothakga jo bo makatšago re lebogela le gore modimo o mošegofaditše malobanyana mo o kgonno diemagorong tša gagwe tše pedi di tlišitše bomakoti ka gae o tla re ga a sepela le yena a sepela a tseba gore le yena le kgono ke motlhokolo o tswile ditšhimeng re a ba lebogela batho ba go swana le bo Mahlako modimo o ba šegofaditše jwale ke no re go ene motlareya ke a go leboga mosepediši wa lenaneo le ge di sa lebogwe ke no re a moya wa Mahlako o robale ka khutšo ke a go leboga le bula phaso mošadi ke a go leboga le ge di sa lebogwe sebakeng sa jwale re ya ka mafateng a matelele ebile ke rata go bontšha fa gore ka ge e le ba mošate go bolla bona ebile ba tlo bolelela le ba kgoro ka mantswe a mangwe mafelelong ga go be setlwaedi seo re se tlwaetšego sa gore morago ga ba mošate re bitše moemedi wa kgoro dimo wa phogolangwang lesedi la bophelo matametše ka molotšane Bimbaga, Okhorokulam Shante, Namahali, Asnu, Imbarina, Salamagaribe, the Holo Haufi, and Tamisha. No one know what town. There are winter lemon, the town. No one go nosy. No one go Yahweh, Father Morina. Ngwan kaga gayam ushada wuli jare ay balaga minwana asya malma kala bagalu berlo hunde punusi to getega do faja morina kay to lan jola alfas asma malma ngad wo fisamu afjonsi karna war tan lo hun raruma ferga to ra khol kala wala ma wani lega wala ga papa jamba kabana go jela ba jaila ba jaila Arpiji kamne lao imitata ya wakhala le makhulu ba yo ba me ile re ba baaga bona ba re ba tlhagisha hande ba fa uphi ke bana go la motho wa bolela motho mo la bolela e ba theletše bana go la motho mo la bolela go banlena a tshuwa a inama na mbimedi e so bo ithada ke ga ba
baka le bona le gonne ba phetse go fitla mo matlhako bata mogekolo a sepetse mo legono a ke tsebe moaparo o sene a sa motsebeng o ka se mo feta se ka fantshana e nngwe a ditaba ke isa diphile ke ntšhene na boditše rantswe metleo ka mona le kgone go je nngwe ka mosalo go je nngwe gape a ka se go tlogola feta go dumediša a se ka botša selo o ba waga lekago ba bantšhi maphatlha o le agile ka šetana la gagwe ka ntsona la go lebega jana ke seemo sa go seo pele batau mogekolo o berekile pele ka malemang ile go phara ba bangwe o nyelegile a nyelegileng a go šupa gore le maotswa go ntshe a senong a sa no tswa moraga seta ba dio tate mo dibone ba mfile molao ba re o tse wa kgorotša mošate o fitlha ntshe o laetse gore o tswa kgorotša senong a ke la tse gore ba senong ba tula masemola laeta matsofe ba ba mošate le kgodiši ba batile ba ba file ngwetši ba di file ngwetši a ta seromole ba kgomela wa mošate temane o ka moka bona o iphethile ka makgete ba šoša ba diano ba re mosebetsi o ntse ka makgete le matlhako mosebetsi a o ntse ka makgete ke mogopolo mongwe o rena re go gola gore mošate betile o ka se tsene ba ka mošate wa magoši ba le gona wa feta motselema be ba ena tšago ba lela tšago bona ba lela ke tšago bona ke ba baba go tšea mošate a re ba kgoro ya mošate le kgone le bona kgoro mošate e tile ya mogolo ka baka la mo go tla mo mahlakoa ka go ema sesadi ba se ba tekadikiša ke selo ba tse re lela tša bore ba re le mo tswa ntse e le fitla magorong a mošate le bontšhe gore tswa batho nnete ba phethelele sona seo o lena bana gape le molao mašheke botse ka re a one mogekolo le mokgabi wa tša lena ba tlogo le kgone re šuana o le moka e ne bana le ditlogolo ga le ditšholo le gono a se nna tšhua tša mathabale le kgone le bo mošaranoši a se le tšhololo lena bana a se nna tšholo le bo mošaranoši e šitse omorara go lena le bogadi tša lena e fela bona ngwane ba ntshe ba sa šetše ba ramogolo ba sa šetše ke rena baremi ka maoto o malome ba sa le gona ka dikeletšo a bona motho a seletše go lefaseng o mongwe le mongwe o phela ka phošo ke moka wa tla o moatlara hle kwane mola gona wa šetša a sa le gona e se ke le ba ka tologa mole ba la go ntshe lefele ba botšiša ke tshepa le gore le mokgeko le yena a sepela o le laine ke tshepa gore lebolokola le rumeleleng gona lekodisa ruri le nna letate le re saela re ke mo a sena re botsa re mala mogekolo a gola mošate o ya solosoloso swara mara bunga tleke tša botelele le kgolo na tswa ke sa borena ke tla boape ka mennana gopo ka tswa pele la mošate ka tsena wa kgoro ka re le kgoro e tee ke tlo le leboga batau baeng ba rena go tswa kgole le kgausu o thoma letsi ya le kwa mogoši o hlabiwa le tla le tsore homotša ra le reta le nna le kgolo le tswelang kgole le kgauswi le ka mo le se le lego sona a tšha petrole tla kone ra le leboga šagola makadiko ka mokalena le tlotše le la tšana forogo le ditee la re eropotšhe ba makadiko ra le leboga diphiri tša kadikwe le ba malao bana ba kgoši godimo a sengwe seatla re goba ke diatla re le bona moruti wa rena ba le kgolo la tšatši baruti wa ledi baruti wa rena le re humoditše re a leboga ka moka ba diphala re fodiše moyeng o tele na sedila bophelo boletše ka re motho o sepela le phošo a batse lebile molato le gonno ya ka semiše mmušo ka helego lankemiša ka sekgoba la ke sekgoba ntse le lemišire wa masepala ka sekgoba lenkga se sengwe le batau ka moka re megofaki a re ka mokgotlileng ka gona re tegate mohlala re boele ka lapeng swara mara bonyane le bana tebogole kgolo ke ya basenong le file mosadisadi ra leboga swara marako a re ka moka re ratileng fa re bušaneng gore bušaneng ka gona re boele ka lapeng re tla gotša ka magaleng o le tša go ja le tlwaetse le kgone la o le jala o e namoledi fela ra leboga
re a leboga le ga di sa leboge sebakeng sa jwale re lebile go tšea morago re lebileng go tšea morago le nna jwale ka moswara marapo wa letšatši ke rata ke tšea sebaka se ke leboga tlhompho le tirišano e kaka ye le kile nampha yona gomme ke retologe ke lebelle mabešo ke re o re lala go nna šelane e wele meriti ya bosigo ke wena ba ne ba nthusa ba tsamaile empa wena o sa feteng tlo o lala go nna gomme ke re go mahlako ke re leratong la setšhaba se se le go fa ke se tlogane ke tloga e tloga kgale modiši wa kgomo o tlogana tsošakeng ke setlogolo sa bakgatla ba kwena ite mokwena moila letlhaka moroka a metsi a phula yo a re gore bala ka khutšo magolisi kereke e kgethwa a ke lebitšeng ka tlwaelo ke a tseba gore re a rarela mare jale le gono le ya bona gore tse make shift something jale le tlo feta fa e le ge le emiša moruti wa go tšea morago tlang ka ya mafolofolo ya go kwagala le fete fa re bitšewa moruti wa go tšea morago maolisi o ba kereka le lena ke le botsa kere o be apara seaparo a le mafolofolo jale le laelana le yana ke nyaka go kwa gore ba re morupa o le gore seatla
a leboga ba kereke ya kgethwa re a leboga magabešong ke tlo le swarela ka gore leletšile le golola maabane a se laetša ge nna re be re ya laboraro le ragololo kerekeng mara a ke fao ragololo ke ba botša metlhe kere nna e morupa o re godišitše ene ba bangwe bona pholo ga o bonele bana go ganela ke sekipa koe o santse gore o lokolole kukwa mara ke a ba tshwarela ka gore ntate moruti ba letše ba golola da ke be ke senenago gona fao di gatile ntate moruti senong ke boletše kare di gatile ga o sa etša mola ga maabane le malobalweng ntate moruti seamogago a kgopele modimo ditsela dimo maata matšhaba go jana porofensea mona tate ka thomo ya gago go kgopela le ke le pele modimo wa phela re tloga mo tate o tlhomoletsela mme e tloga ditlhatso ka moka e sepele rena o re gaogele o segofatše botlhe ba le mo tate mo ba ya go ntshe modimo tsela tša bona dikologe e be tsela tšeo tate tšeo khutšo le lerato gomme re go bitša tate re re mogao wa gago kopano matlhisa moya mokgethwa di be le rena go tloga jwale go ya go sa felego amen ke tlo kgopela so ba lego ka mo re tle kwa lapeng ba kena ka molateng teng ra dula mola ra ba hlatswa a be gona be ba uja tobe Jerusalem.